pastor ho, evangelist ho natong jousen, hiche Pathen a kona ahi a le, athusei jouse abona dih ding ahin, adihlou um theilou ding ahi na. Atiuva Bible toh kitoh a akhol uva le, adih poi ti ahet phat uva chu, amaho seh ahitalou, houbung mipi jouse, khompina che jouse chun an ngol a taona aman u ta chu. Hiche phat a chu adihlouna chu kiphongdoh in, hiche lhagao chu adalha tai, akitin ahi. Tulai Satan hin nasatah in igamsung uva na atongin, Satan hin abang kom le adih lheh lheh a kilang ahi, ilah uva hung kilang ji, houbung sunga jong na atoh, khosung veng sunga jong na atoh ahi. Hijeh a chu Pathen thu a idin chah kheh lou uva ahile, lheplhah a i um ngam diu ahi. Abang kom le ilhagao chan hi, Pakai nanga kon mong mong hinam na, kalhagao chan hi, nathu toh kitoh nam tia Bible thu toh ivetkah diu ahi ati chu. Achuti lou a le, thusei ho, pastor ho, evangelist ho hitahtah, ahilou le thusei ho chunga ikingap behseh jeh uva hi, eiho ichang uva idin jou lou u ta chu. Ipi jeh inem tile, hilai a pastor hon asei sei bou isei u, eihon kikhol talou chu. Pathen hingjing neite chu Satan in alona jeh ahet lou. Tujan phat a hin, ina sei diuva kadei chu, Pathen thu, ipi ti sei diham, lhagao chungchang hi kaseidoh nomin. Thudang thokitna thu ho jong ina ngailha chai tauvin. Khatvei hi, hitihin aumin, train khat hi accident atoh in na, train khu ihetsa ma bang uvin. Atia chun accident atoh phat a sunga mi tou asanga sim chu akisukha in, alim jong, athi jong tampi tah aum tai ti chu. Hiche phat chun, athu chu ahin khol uvin ahile, ipi ham, train a na, railway a natong, ipi ti sei dia signal vaipa na. Chun, aumdan chu langa pat a le, gari, train ahung ahile, hilanga kona jong ahung le, hilanga khat penpen chu asan avai jia, asan chu amu teng ule khongai a, langkhat a green avai a tia hi che masa ji. Ache jou teng tah le tia chu kipel jiu na, lampi tia hi kipel to jiu ahi. Hiche chun khatvei chu accident ahung um phat na hi, athu ahin khol uva, hiche signal vaipa chu akou uva, court a hi chule train tolpa, pilot pa chu akou u ahitai. Hitia chun court a chun akihei uvin ahile, pilot pa chun, hiche signal vaipa chun, asan vai lou a, a green, a eng avai jeh a chu kache ahi, ati chu na. Hiche chu kei themmona aumpoi, ati chu. Ahivang khatpa chun, ahipoi, asan kavai ahi na. Hijeh a chu asan ahi hena sasa, ache jeh a chu ama themmo ahi, kei kathemmo poi, ati cheh cheh hon ta chu. Ahile achaina chu athu chu tia chu kinel nel tau achaina hin. Achutia le signal vaipa koma chu, na flag na, na vai ji chu hin choi in veu hite ati, ati chu na. Agala ahile, asan chu hijeh. Ahivanga lui behseh tah a na. Ana lui val tan, gala pat a ivet na le, arong ko a, a eng toh kilou na. Asan chu hijeh, ahivanga chu alui jeh a chu a eng toh kilou ta, gala pat a ivet a. Hiche phat a chu, athemmo khatpa jong dih, khatpa jong dih, dih veve jeh a chu a case chu dismiss abol tauve ati chu na. Hiche a iseidoh nom chu ipi ham tile, tulai a jong hi, i signal vai u hi na, i ponlap vai u hi, kicheh lou ahitan ahi. Na, gala pat a ivet le, asan toh kilou, a eng toh hi kilou. Akicheh talou. Asan ivai le kicheh chet in san hen lang. A eng ivai le kicheh chet tale na. Pha ding ahin. Hiche chu hile gala pat a mi ahung jouse jong lhai puma jong avet le kicheh chet chet a. Kikhongai ding ahilou le, che ding ahi ti chu ahet them ding ahi. Ahivang tuni nikho hin, kaseidoh nom adehset a houbung lamkai ho ahin, pastor ho, evangelist ho, Pathen thusei ho hin, Pathen thu toh kitoh chet chet a thu isei talou, ivai talou jeh u ahi. Houbung mite confuse gam tau na. Hoiche pen chu adih hitam, hoiche pen chu ipi ti hitam tia hi lungboi gam u ahitai. Ajeh chu a flag vai ho, a signal vai ho chun kicheh a ivai lou tah jeh uva chu. Hijeh chun tunia hi Bible chun, Lhagao dihtah chu ahung teng tahle, thudih chacha, thutah chacha napui dingu ahi, ati chu na. Chujongle nanghon lhagao tapou tahsan hih uvin, amavang lhagao chu aga a nahet dingu ahi, ati chu. Tuni hi thusim tabang ngen a ihung kihil diu ahin. Mi numei khat hi, numei khat hi aumin, nungah khat hi. Adammo, adammo jing e ati chu. Ale, chutia adammo jing lai a hi, mang anei ji chu. Amang a hi, sorry, vantil hi amu ji chu. Abang le jan khat le vantil kang khat hi amu ji. Hiche vantil chun kanung hin juiyin, keiman kapui jing ding, vangam chan geiya kapui lut ding nahi ati chu. Ajan khat teng le vantil vom chun hitima chu, kei nung juiyin, chutile ken vangam a kapui lut ding nahi ti chu, kichu hon hi chu. Amanu hi dammo mo jing. Ale jan khat hi, vantil teni chu ani hon tan amang a hin, ahung kisuto hon tai ti chu. Hiti chun akinel hon tan le amanu jong hin, o, vantil avom chu la, avom chu Satan vetsahna ahin. Akang chu Pathen a hite ding ahin atia, akang chu akilhen tai ti chu. Ale akilhen a pat a chu, hiche nu chu, hiche vantil chun aumpi ahitai. Aumpi phat na chu, ipi ti ham ti ahile, ipi ti sei ding ham, mang ho jong gao thilmu tabang hi amu ji ta chu. Amu ji phat le hin, thil ho hi ahung lhung ding ho hi kihetsah ji, hiche a chu asei le dih chet chet chu na. Ale, abang kom le mi hi amu ji chu, mi ho hi amu ji a, amin jong ahet ji. Ahivang a atah a mu kha lou. Akhonung le atah a mu phat le amang a ana mu toh chun kitoh chet chet ji. Hiche phat a chu, athusei ho jong adih tampi tah ahung phat na hi, hiche vang hi Pathen lhagao in aumpi mong mong ahitai, atiu ta chu. Hijeh a chu houbung hon jong, athusei ho chu adih chet chet jeh a atahsan u. Chule ama hi, ahung gao chan teng le, Bible a Daniel a kisei bang a khu. Daniel in agao mu teng le, aumchan tabang bang a khu, amit hi ahasal teng ji na. Amit ahasal teng ji a, pungkal khat ho bang hi, mit phelou hel a um thei chu. Tua thil ho bang hi amu ji, midang in mu lou na. Aman vantil jong chu amu ji, midang in mu thei lou chu. Hitia chu pungkal khat ho tabang chu tia chu um ji chu. Ale ga ngaito leu chun, mit phelou a i um a le minute 5 jong ki um thei lou chu, i mit thip in tin na, i mitlhi lung jing chu. Ahivang ama chu pungkal khat lang hitia chu um ji chu. Ale hiche phat a hin, sot lai thu ahitan hiche, atah atah ana lhung in. Ale hiche chun, amanu hi Seventh Day Adventist ho hi chu, Mizoram a ana, Mizo ho ahin. Adventist ho hin, hiche chun, Pastor ho hin akhol tauve ti chu, akhol uvin. Ajeh chu, Seventh Day Adventist ho hi Pathen thu ahina bang bang a khol ho ihiuvin. Adih lou khat, adih banga ipom kha diu hi, iche khel kha diu ahi jeh in, hoitah in atiuvin Bible toh test abol jiu chu. Ale hiche a chun amahon jong, hiche lai khang a ana tahsan penpen u pastor khat in a chun aumsah tauve ti chu, chinu chu na. Hiche a chun hiche pastor pa hin taona toh thoa, Pathen thu toh kithoa, avetsui ji chu. Ama hi Pathen a kon hinam ti chu na. Ale, Pastor ho hi ache thinglhang ho visit a ache phat le hiche nu chu apui jiu chu. Abang kom le hiche nu hin houin thinglhang kho khat a ache nauva houin a hi lut nom talou chu. Na, lut nom talou in ipi ti ham tia le ama hin asei chu. Hiche houin a hin soma khat ane gu uve na. Soma khat Pathen sum ane gu uve. Hijeh chun kakilhonpi vantil hi alut nom pon, kei jong kalut thei lou ding ahi, ati tai ti chu. Hiche phat chun ama hin abul a chu soma khat chu bat dinga alah ahin, ahivang asa tapoi. Hijeh a chu hiche lai houbung hi kei lutna thei hi tapoi ti chu na. Ale hiche a chu houbung mite jong ahin khol uva le, ana hi tahbeh ahin, hiti chun Pathen koma ngaidam athum uvin na. Houbung sunga chun revival nasatah ahung lhung tai ti chu. Ale hitia um jing lai chu, ahung che, ahung che ale, ale hitia hi asei ta chu ama hin. Houbung sunga hin mi thum aum e ati chu. Amaho thum hin houbung hi asuhchatvai diu ahi. Hijeh a chu amaho thum hi kapho angai e, ati e ati chu na. Ahile hitia chu gao thil ahin mu a, thu ahin phon ji ta chu. Thu ahin phon ahile, athuphon lah a chu 99 dih, ahivang khat tabang adihlou hung kijep panpan hita chu. Hijeh a chu pastor ho hin ahipoi. Pathen a kon ahile thu 100 aphon lah a chu 100 chu dih ding ahin na. 10 aphon le 10 chu dih ding. 100 lah a 99 dih jongle khat adihlou um a le Pathen lhagao hilou maithei ahi ati tauve ta chu. Hichea chun taona toh thun akhol uvin. Ahile hichen khompi khat aum tai ti chu, khoppi khat na, houbung pumpi khoppi khat aum tai ti chu. Ahile hiche khoppi a chun mi tamtah chun hiche nu hin thu aphon ding ahi ati jeh u chun amanu mu nomna maimai jong chu mi tamtah ache khom uve ti chu. Ahile, hiche lai a hin pastor ho hin athusei hi tampi tah adih vangin adihlou ahung um jep, ahung um jep jeh chun amanu hi ahoupi tauve ti chu, ahoupi uvin. Ipi hijongle thu khompi kipan ta. Hiche ni jingkah a chun asei tauvin. Ipi hijongle iloinu hin, isopinu vin thu aphon masangin, tuni nikho hi houbung pumpi khompi a hung jouse hin an ingol diu, khatchan an ineh lou diu. Pathen a kon hi mongmong nam athuphon ding hi na. Ahiloule Pathen a kon hilou ham ti hi ikhol diu, an ngol a itao diu. Chuteng tahle Pathen in hetsahna eipeh dungjui uva hi ama thu iphonsah diu ahi, ati tauve ti chu. Hichea chun mipi ho chu an ngol in, an le tui ngol in taona amang tauve ti chu. Ahile taona aman uva hitia tao jing laitah u chun, hiche laiya pastor mi ni, hiche lai khanga dinga pastor kitah tah mi ni chun taona kaman chai ahi, aman chai u hin, ahipoi. Tua taona iman u chun Pathen lhagao in hetsahna eipeh hon e. Hiche vang hi Pathen a kon ahipoi na, tin hetna kanei hon e, ati hon ta chu. Ahi hiche phat chun amanu thuphon ding chu chomkhat hung ngai ute tin ama chu in langa apui uvin. Pastor ho tampi tah in atoupi tauve ti chu na. Hichea chun pastor pa chun asei tai. Ven sopi, na thuphon hi keihon jong Pathen a kon mongmong ahi ti kana tahsan uve na. Chujongle nangin jong na tahsan ahi. Ahivangin Pathen koma an ngol toh thua taona iman u chun Pathen in hetsahna eipeh uve. Hijeh chun ngaidam thum in lang na. Na lhagao chan hi miho koma houbung jong kana lhem tai, hijeh chun nei ngaidam uvin tin lang mipi lah a dingdoh in lang ngaidam thum in ati tauve ti chu. Achuti lou ahile, Bible a konin, themgao kipatepna jouse Bible thu kakhol uvin, kakhol uva le nanga hi Pathen a kon ahipoi ti hi Pastor hon kahechen tauve. Hijeh chun ngaidam thum in lang, achuti lou a na it ahile, na lhagao chu na it ahile, keihon vang alona ji kahet lou u hi, ama vang houbung a kona nang hi nosuh a kakoi diu ahi, ati tah chu na. Ahile amanu chu akingaito in ahung kap tai ti chu. O, ken la kamang in vantil ni akinah jeh a chu, vantil kang chu Pathen a ahi tei ding ahi ti kana jui in, Pathen a dan in kangaito in, hiche chu Pathen a hi tei lou ding ham ati chu na. Ahivang pastor hon ahipoi sopi. Satan ahin, Satan chu Pathen lima hunga, I mean, Satan chu Pathen lima hunga na sunga cheng ahi bouve. Hiche hoitah a nagel angai atin. Taona amanpeh kit tauve ti chu, alu chunga khut angam uvin na. Nasatah in ataopeh phat un chun aman jong achuti a le, houbung sunga nodoh a kaum sangin, Pathen houbung mite toh kakikhen sangin ngaidam thum tange ati e ti chu na. Ahi hiche phat chun mipi ho chun athu chu angai tauve ti chu, ama jong ahung dingdoh in mipi lah a chun sopite ho, houbung mite ho, lungset tah in nei ngaidam uvin. Ken ka lhagao chan hi Pathen a kon ham kati in, ka it mama jeng in, Pathen a dan in kana ngaito in, nangho jouse jong kana lhem jou tai, kana lhem gam tauve. Hijeh chun nei ngaidam uvin tin, akap chut chut in thu ahin phong tai ti chu. Houbung mi chunia khompi a jao jouse jong chu koima akap lou ka umpi uve ti chu. Kap in kiti angai poi ti chu, kakap tauve ti chu. Ahile hiche nu hi anung che tai ti chu. Pastor hon aumpina mun uva chun anung che tai ti chu. Ahile aga anung lhun lhun a hi gao ahin mu kit ta chu. Ahin mu phat na chu ama hi chomkhat jou a hi ti a chung kisat na chu jou a hi kakita kap chu na. Ahile ipi sei, ipi ti ham ti le, tutah chun gao kamu kit in, hiche vantil chun nangin nei seilep tauve na. Nangin molpho tah in tuni hin neikoi tauve. Hijeh a chun nang hi kadalhah diu neitai. Nang nakitah tapoi, hijeh a chun nang sanga kitah jo mi kakihol ding ahitai. Tujan le pung 5 le na nang hi hui le gopi a kalhah ding nahiuve ati tai ti chu. Ahile hitia chu asei phat a chun aphat la lhing ding tai, nilhah kikai, kaikhom kipan got tan a. Hichea chun chomkhat jouvin ama hung kap kit e ti chu. Ipi jeh a nakap ham tile kalung ahel val behseh jeng e ti chu. Hiche a lhagao chan chun a, akivoppi asunga lhagao, Satan lhagao ti taute. Hiche chu angai a kap kit ahi ta chu. Kangai behseh jeng e, kalung ahel behseh jeng e ati chu. Ahile hichea chun, chutia nalhah tau ahile, nalhah ding ahile, huipi gopi kithu ding ahile, ati pastor ho chun. Achutia le chen lang mi khat hi asol a, akikhom ho jah a hi. Isopinou chu, hiti ti hin thu asei tai, hijeh chun, hui le go a alhah diu ahin, hui le go hung nung ding ahi, tia chu agaseisah u ta chu. La, abang khat chun, hiche Satan lhagao pen tah ilo thei diu ham na, atiuvin la kasa uve ti chu. La thum kasa chai man pouve ti chu. La thum kasa chai man masang uvin chun hui le go nasatah in ahung kihol tai ti chu. Ka chair ho jong chu, chair ho jong chu hitia hi alhoh asem jeng na. Chea chun pandal kijah ho chu alai a chun kakikul khup jeng uve ti chu. Chomkhat jouvin ahung phan. Hichea kon chun, hiche lhagao phalou, hiche nu jui jing vantil chun adalha tai ti chu. Hiche nia kon chun hiche nu jong chu adamsel in tuchan geiyin Pathen lungsetna nan adam e ti chu. Amanu chun lhagao lam thil seh seh aphon lou chu na. Tahsa jong asei ho ti chet chet jing. Chule, ipi ta, Aizawl a khu, Aizawl a, Lentol a khu na, thingnoi mi ho jong, Pu Laldenga le aloi ho jong, hung ki surrender diu, athal jouseu jong submit an bol diu ahi, ki surrender diu ahi ti jong ana sei e ti chu. Asei bang bang in aguilhung e ti chu. Ahivangin Pathen miten, pastor ho, evangelist ho natong jousen, hiche Pathen a kona ahi a le, athusei jouse abona dih ding ahin, adihlou um theilou ding ahi na. Atiuva Bible toh kitoh a akhol uva le, adih poi ti ahet phat uva chu. Amaho seh ahitalou. Houbung mipi jouse, khompina che jouse chun an ngol a taona aman u ta chu. Hiche phat a chu adihlouna chu hung kiphongdoh in, hiche lhagao chun adalha tai, akitin ahi. Ahile, tunia jong iga seidoh nom u chu ipi ham tile, tulai in jong ilhagao chan u hi abang le ikikhol u ngai ahi na. Lhagao Theng hi, tulai Satan hin nasatah in igamsung uva na atongin, Satan hin abang kom le adih lheh lheh a kilang ahi, ilah uva hung kilang ji, houbung sunga jong na atoh, khosung veng sunga jong na atoh ahi. Hijeh a chu Pathen thu a idin chah kheh lou uva ahile, lheplhah a i um gam diu ahi. Hijeh a chu, ihet igel diu khat chu, Pathen Lhagao Theng in eiumpi a, Pathen Lhagao chu ipi ti het diu ham, aga a nahet diu ahi ti chu na. Pathen Lhagao ichan teng ahile, aga doh ding chu, ngailutna ga ama a chu hung ga doh nam. Na, kineosahna ga chu ama a hung ga doh nam. Thenna hinkho chu ama a hung ga doh nam. Ahilou le mi seise se jeng, hang hang jeng, hang hang jeng. Ahivang Pathen thutah, thudih. Ahilou le lhagao dihtah in apumpi dan a sei a. Ahivang ahan ngai ngai a hang. Insunga kitom ngai ngai a kitom. Ju adon ngai ngai a don. Na, chuchu ahi a le vang Pathen a kon hilou ding ahi ti hetsa ahi. Hijeh chun tuni hin, abang kom le, eiho ima ichan u lhagao jong hi, ikipatep ngam u ngai, ikisonlal ipi ti sei dia, tahsan lal ngam ngai ahi na. Pastor Biakchhona hin a testimony aseina, houbung khat a hin, baptisma houbung thah lih lih ahi ati chu, amaho chu houbung baptisma chang til, hiche chun, ka umpi e ti chu, aumpi jing lai a hi, ama hi lou bol a anung che khoh ngai jeh a chu. Ahipoi kache ding, Friday ni, nisa lhum masanga kahung kile kit tei teitei ding cholngah ni nangho koma kaman ding ahi ati chu. Ahile khomite chun keiho athah kahiuvin nei umpi lou le, nache thei lou ding, nache a hijongle, Sabbath ni apha masang, cholngah ni lhun masanga nahung kile ding le akhoh poi, chen eitin, ahung tai ati chu. Ache ahile, chang agatu chu, chang phu lai hin na. Chang agatu ahung kile langa hi, akho lutna dinga chu vadung khat um chu. Hat behseh lou na. Ahivangin ahung kile kah a ni ni sunga chu go hat ju a ju ta chu, asun a jan a ju. Ahung kile ni a hung chu go ju, hijeh a chu satin ahin kikhuh a, kenga hung ahi. Ahile ahung a le vadung chu, alen a, ana len ta, mihem pal jou ding chi ahi tapoi ti chu. Na, len mama jing a le aman jong, o, evangelist khat kihi a, jouse kahi ding hi kanom poi kati tai ti chu. Che ding kagot le ta, ahithei mong mong poi ti chu, pal jou ding chi poi. Chuphat chun kataovin Pathen koma, Pakai, lungset tah in tuni hin, houbung miten mi jou a eihet diu kanom poi. Lungset tah in nangin, twipi san jong natuh tanga, tolgolai nasosah a, lam najotdoh sah bangin, tunin jong nacha hi molpho in neikoi hih in katin. Pathen in, twikhanglen hi kichon bangin lang mun chom a chon bang jengin tihin katao e ti chu, kataona chu katahsan dan dan chu. Amen katia, kaga vet ahile, atwi chu la alet ngai ngai in ana len nalai e ti chu na. Chuphat kei jong katao pha kit in Pakai katin kataovin ahivang, kamit kaha teng le atwi chu akem deh poi ti chu. Chuphat in kei jong tol twi chu, ipi ti sei dia. Twi alai lah hilou na, apang chu kachon in, ichan pha ham ti chu kaven, chujouvin taona kamang kit in, kaga nung che kit a le twi neo khat jong akang deh poi ti chu na. Achu malah in, go ajuh juh jeh jeh chun twi chu ahat cheh, ahat cheh tai ti chu. Chuphat in ken jong katouvin, hoitah in kakingaiton Pakai. Iti ti nei ti ham tua hi, kache le kache thei tapon. Nangin nahin tongin a chuti lou a le hilai a tahsan chate, athah lele ahiuvin. Lhasam tah a um ho khu, donlou dailou a um ding naphal ding hinam Pakai. Twipi san pal galkai sah thei Pathen. Twipi lah najot ding jongle, nachup den lou ding. Meikong lah a nache a jongle mei in naleu kep den lou ding ahi, nati Isaiah nasei lou ham katin taona kamang tai ti chu. Ahile taona kaman jou hin, song chong khat a hi taona kaman ahi ti chu. Kasakhao jong kakipoh, satin kakikhuh, hitia chu thipbeh a kangaito lai hin, kakigel lai hin, vacha khat hi ahung leng e ti chu. Na, vacha khat hi ahung leng in. Hiche vacha chu aham ngai ngai a ham ahi ti chu. Ahivang kei bil a chun na, Mizo pao a, che jeng in ti na, kal toh mai ro, che jeng tan, che jeng tan ti chu thum vei hiche vacha chun ahin sei e ti chu. Ahile ken jong iti dan a hiche vacha hin itia hi eihoupi e ti, o kati tai ti chu. Ahivang katahsan kit poi ti chu na. Katahsan kit pon ti chun katou kit in kataovin kakingaito kit tai ti le. Chomkhat jouvin vacha chom khat ahung kit e ti chu na. Vacha chom khat ahung in hiche vacha chu, chun ipi ahin sei em. Kal ro, kal ro, na, che o, che in, che in, ti chun ahin sei kit e ti chu. Chuphat in ken jong, o, Pathen in, che in, eiti hinte, katin, kakipatdoh tai ti chu. Ahivangin kakisonglal kit tai ti chu. Hiche phat chun, iham tia twi kapal a kathi kha ahile, kati kit tai ti chu na. Kalekha kaladoh in, kei hi Pastor Biakchhona kahi in, ijam ta, ahinga nimu lou le, twipi hin, twi hin eilhoh ahitai, tin kajih tai ti chu na. Kajih in song chung khat a hin kakoi tai ti chu. Hiche chun pal ding kakigot laitah hin kalungthim a hin. Jesu Pathen in thu ahin sei tai ti chu. Hiche laiya lekha najih chu kei neitahsan lou ahi. Kei natahsan lou ahin, natahsan lou a le ken na katoh thei lou ding ahi, eiti e ti chu na. Chuphat in Pakai neingaidam in katin kalekha chu kabot tel in twi lah a chun kasep mang tai ti chu. Hiche phat chun kamit kasing in kache tai ti chu. Twipi lah a chu kajot jing a ti chu. Kajot le athuh lai kalhun lam jong kahepoi ti chu. Kahetna, kho kahetna hi chu apam langa kana galkai tai ti chu. Kana galkai in chea chun, che paipai ding kagot a le, ka Bible bag kasakhao chu kana dalha kit tai ti chu. Na, ale kanung che kit a hiche galah ding chu na in kipal galkai a katin. Ale chuphat chun Pakai kasakhao umlou a chu thu kasei thei lou ding ahi, kati kit tai ti chu na. Hichea chun kapal kit in ahile, kasakhao kalah, kahung kit chu, kache lam kahepoi ti chu. Hichea chun kakipah behseh in mitlhi lung chun chun in Pathen koma kipa thu kasei ati chu. Kasongkhol katoka ho jong kot mong mong lou ati chu. Kot lou hel in Pathen in eipui galkai ati chu na. Hichea chun, ale kilometer 8 tobang hi aum nalai ati chu, chikhu kajotna ding chu kakipah behseh in, kena ken hin kalhai tou jeng e ati chu, gim lam chol lam jong kahepoi ati chu. Ale hichea chun houbung mite ho chun kinepna nanei talou, kei hi che talou dinga igel jeh u chun midang hi na aumpi diu in nakitep tauve ati chu. Kache u le Bible ana simkhom uve ati chun, chea chun eimu phat in, iti nahung ham eitiuvin, hiche vadung khu kahin pal galkai kahe kati le, atahsan mong mong pouve ati chu. Atahsan lou behseh phat un seiji jong kahepoi ati chu na. Ajeh chu avadung chu, hiche amaho khang dinga chu, hiche vadung chu, hiche chung khel a aletna aumpoi ati chu. Ale hiche thusim ho hi kasei ji teng le min ngainom um asah dan dan u chu, abang in Elijah in, Elijah eiti jeng uve ati chu. Ahivang kakiphat lam in kasei ji tapoi ati chu. Ahivang kaseidoh nom chu sopite ho, Pathen a min hinna dihtah anei a, Pathen Lhagao Theng in aumpi a na, Pathen dihtah a mu ho chun, tua i Bible chang sei u chu na, twipi lah napal teng jongle nachup den lou ding, meikong lah najot teng jongle naliu gep lou ding ahi ti chu atah a ama hin ana to hita chu. Hijeh chu aman asei chu, abang kom le na, i lhagao chan u hi ikikhol ngai e ati chu. Aman jong vacha in hitia thu asei kajah chun na, Pakai hiche vang hi lhagao dih hiponte, Satan lhagao in eiumpi khat hitam, lungset tah in hiche vang kanompoi katin katao e ati chu na. Ajeh chu kidang val, kidang asah val jeh a chu. Hijeh a chu aman aseina a, abang kom le i lhagao chan u hi, Pakai nanga kon mong mong hinam na, ka lhagao chan hi nathu toh kitoh nam tia Bible thu toh ivet kah diu ahi ati chu. Hijeh a chu sopite ho, tunia jong houbung mite hon igel diu chu ken jong thu tampi tah kahung sei tai. Kathusei hi nanghon jong mo tahsan hih uvin na, Bible toh kitoh hinam tin nangho tah in jong khol uvin ti kaseidoh nom ahi na. Achuti lou a le, thusei ho, pastor ho, evangelist ho hitah tah, ahilou le thusei ho chunga ikingap behseh jeh uva hi, eiho ichang uva idin jou lou u ta chu. Mi khat toh kidintena ding, Pathen thu helou ho toh kidintena ding le seidih het ji talou u chu. Ipi jeh inem tile, hilaiya pastor hon asei sei bou isei u, eihon kikhol talou chu. Hijeh a chu Pathen thu hi ikhol jing ding u, hilaiya hi ipi kijih am, Pathen thun ipi ti asei am, thusei pan ipi ti asei am, kitoh hinam ti hi na, ivet kah uva ikhol jing ding u ahi ti chu tujana gaseidoh nom ahi na. Hijeh chun tuni hin houbung mite ho jouse hi phatechan kingaito uvitin. Tunia keiho hung kikhop seh seh mana houin kipah tah a ijot uva le ibol khel diu ahi. Keiho che nung teng jongle hoitah in houin ana jon jing uvin lang, Pathen ana houkhom uvin lang, tahsa ikimu talou maithei u hi, ahijongle lhagao a kitaopeh to jinga hinkho iman u ngai na. Solchah Paul in, kei um pet hihen lang, ka umlou pet hijongle lhagao a hat in al in ana um jing uvin atin na. Houbung mite ho atilkhou bangin tunin jong houbung mite ho jouse, keiho vang kache diu ahitai. Tahsa mihem hina lai jeh uva chu in mun cheh kijot ding ahi na. Hihen lang hijongle Pathen lhagao in nana vil u hen lang, Pathen lhagao theng in na umpi jing u hen lang, kipah tah le al tah a um jing dingin jong houbung mite jouse kahin temin ahi. Ale, kasei bangin thusim ngen kahin sei ding kati na. Pastor P.L. Thlenga jong hin khatvei hi a crusade bolna ahin, nikhat kakichai tauve ti chu. Ale ajing ahin nupi khat hin phone in, Pastor, lungset tah in, kachanu hi thilha vop ahi ati chu. Na, thilha vop in. Hiti chun thisan lum na, mi thisan jong don ding agu ji ati chu. Amanu a interview ang kave in na, amanu hin hitia asei chu. Sohlu ho bang khu, thingga ho bang khu kaduchat le, hoitah a kavet le akhilha jeng e ati chu. Hichan geiya chu. Ama chun abula chu Pathen Lhagao in aumpi ahi ana kiti chu, ahivanga hiche chu ana hilou na. Hijeh a chu anu hin kalung adong behseh jengin muntina kapuiyin. Crusade bol ho, camp bol ho, taodam kiti ho jouse koma alha alha a kaumsah ahin, ahivangin adampoi. Pastor, nang bou kakinepna ahi, eiti tai ti chu. Chuphat kalung adong mama jengin. Ahipi hijongle, jing le kihou kit te kati e ti chu. Ahile jinga kihou kit dinga kium te chu. Anga jou lou phat le achanu chu ahung tai ti chu. Ahile kakihou lhonin. Hiche chun aman, kaphatai e, Pastor, hitobang bang chun kanom e, ahivang tun kaphatai, hijongle, nanung kajui nom e, ati e ti chu na. Chuin hin Pastor in, chinu hin ajou asei hi, eihung lhep got ahi. Janhi chakhat a anu toh kihou a, anun adam naipoi tia aman, kadam tai ti hi, Satan hi kichem got e, kati tai ti chu na. Ahile kakikhom uvin, jan a hin, thu kasei tai ti chu. Ahile jana thu kasei chai a hin ahung boi tai ti chu ama hi. Atia chu kitom jeng na. Akhut langkhat pasal nin atu, alangkhat pasal nin atu, akeng langkhat pasal nin, akeng langkhat pasal nin na. Aluchang ken katu ti chu. Achilphon kai, anam anam se jeng ati chu, chilphon jong chu na. Hiche chun taona kamang uvin, chomkhat jouvin ahung phai ati chu. Ahile hitia chu, achom lama sei dingin. Camp kinei nalai. Mi ho, campers ho boipi ding, ama boipi kit ding kagim dan dan u chu. Ahivangin hichenu chu adam tai ti jongle hung kipan kit kit ji ti chu. Ahile hiche hin, ken jong, ipi ham amanu hin. Pastor ho, kaloi ho kangansei a jongle hin kaloi ho hi kicha jiu ti chu. Campers ho jong kicha jiu na. Ahile hiche chun kaloi ho hi Pastor popo in jong amo nai ngam poi ti chu. Ajeh chu hichenu hin Pastor ho jong akoi in nang jong ipi chom nahim. Hichepa jong hin nungah ahe le po ati ji e ti chu. Ahile asei chu dih chet chet ji chu na. Hiche jeh a chu koimacha po in nai ngam lou ti chu. Ahile khatvei hi ka camp bol lai tah in office a natoh ding thil khat gapeh ding vang vei um jeh chun. Kache nai le, kache kah a chun kaloi hon Pastor, kilhung nailou a phone in bol uvin Pastor, alona ji kahepoi. Lungset tah in hung loi loi te, kilhung nailou in, in le kou kit uve ti chu. Ahile kache a hin, che adih thei poi ti. Chea chun kaloi hon jong nai ngam talou ti chu. Chuphat in ahipoi, eiho counsellor ho ihiuvin, hilai a crusader ho ihiuvin, iboncha crusade counsellor ho hin, ibonchauva Pathen a ikilhan thah u angai e. Ipi tile eihon camp kibol a, lhagao bu in hitia hi eichenpi thei u ham. Eiho ikikhol u ngai e katiuvin an kangol in katao tauve ti chu. Ni thum lang an kaneh talou u, jan a jong nomtah a ikimu lou, kachao mama jing tauve ti chu na. Ahile hichenu hin, achaina a chun, hitia chun, nikhat hi, ama hi abol ding dan kahetai. Pakai, nangin leiset a nalen lai jong thilha na nadohdoh ahin, tuni lha a hichenu hi, tujan a hi Nazareth Jesu min a athilha hi kanodoh ding ahi kati tai ti chu. Hiche phat chun katao in, katao jouvin, nang Nunui ati na amin chu. Nang Nunui, tua hi thu kapeh nahi. Nazareth Jesu min in asunga thilha chu kanodoh e. Kintah in pot in. Nazareth Jesu min a kasei hi, thu kapeh nahi kati e ti chu. Ahivang angai ango ahi e ti chu. Na. Hiche chun, hichenu chun ahin sei kit tai ti chu. Aloinu khat, amaho camp a um khat chu ahin kou in. Amanun jong khaini amu me anti e ti chu. Katahsan lou, kanuisat uve ti chu na. Ahivangin, ahipoi e, taona iman phat kit u ngai e. Eiho lah hi atheng lou i um diu ahi, kati tauve ti chu. Hiche chun taona kamang uvin ahile. Hiche akonu chun ahung kap lha in ngaidam ahin thum e ti chu. Pastor lungset tah in nei ngaidam in. Nangho mitmu a kakisel ahin khaini kaneh e ti chu. Kei jeh ahi lhagao in na atoh thei lou jeh a tin ngaidam ahin thum in ti chun kabonchauvin kakikah uvin ngaidam kakithum tup e ti chu. Chuphat in kadoh uva ahile ahung dam tai ti chu na. Ahung dam tai. Ahile kakipah mama jing u adam tai kati uva le. Jan khat hi nomtah a kaimut lai hin kaloi ho hin eihung kou kit tauve ti chu. Ahipoi Pastor, iloinu khu adih poi. Adam hin nalai a, iti le amit aha lou beh ham na. Mit sing puma iti hai lam ajot na, bu adoh jongle mit sing puma bu adoh a bu aneh thei hi. Lhagao hin abon in adalha poi na. Ati tauve ati chu, chuphat, chuti ahile, abon a hi alhagao bu hi chedoh lou ahi kati kit tauve ati chu. Chuphat in, jingkah in pung 4 vel khovah kon, kathoudoh uvin, hungin walking a iche diu ahi katin, walking a kache uvin. Ajet avei a chun mi khat khat kachesah in, anung a hin kei kache ati chu. Ahile hiche a chu amit a sina ache jing lai chu, gari ahung le apeldoh jet jet. Ling hita hi aum a le akan na. Ahile hiche chun pastor pa in kalhun in kasei tai, ahipoi nunu, phatechan kingaito in. Nasunga hin lhagao bu aum nalai. Na it jeh a, napehdoh nom lou jeh a, nachenpi nalai ahi. Ahipoi pastor, Pathen in hetna eipeh jeh a, kamu, ka ikhat thei bouve, ati nalai ati chu. Ahipoi katiu kasei phat in aman jong. Hiti chun. Ngaidam ahin thum in na, ahung dam tai, amit ahung hah tai ti chu. Hiche chu taona kaman uva le, amit, phat tah kei cha kahung kilhan kei, taona kaman uva le, amit ahin hah tai ti chu. Hiche phat chun tunia hi, iloinu hin, amit ahah tan, Pathen in galjona eipe tauvin, mi lah a, Bible isimsah diu ahi tin, Bible ahung hoitah in asim thei tai ti chu na. Chuphat in amanu hin kei hi kagilou behseh in, Satan in sottah eiumpi ahitan. Hijeh a chu tuhin Pathen Jesu Christa chu kahuhhing pon kakisan tai. Baptisma kachan ding ahitai, anti e ti chu na. Hiche chun Sabbath ni hin baptisma chang dingin kakigong tauve ti chu. Ahile hitia chu, nikhat ni nong kasei tan, keiho houbung hi baptisma sacrament kaneh phat keng kisilpehna um ji chu, pasal hon achom a bol, numei hon achom a bol. Hitia abol laitah uva chu hung boi kit ahita chu na. Hung boi a pastor pa hung kou ta chu. Pastor pa, baptisma chan ding, Pakai anjon aneh ding hi Satan nomlou ahi. Inehsah thotho diu, baptisma ichansah thotho diu ahi kati tauve ti chu. Hiche a chu joi lha jeng, alang alang a katuh uva, kei hi twi lah a chu ka um a, pastor pa khat, Pastor Bekchona koma chu, nangin kitepna ho chu hin sam in lang, kitepna, twilut kitepna, na, kinei ji khu na, hiche khu nan bol ding, ijon tho diu, baptisma ichansah diu ahi, kati tauve ati chu. Hiche pa chun thu asap lai a chu, hitia khut ahung dom ngam lou na. Hitia chu joi lha jeng. Hitia chu asap jou phat a chu hin pouvin, tuni hi Pathen loupina dinga ama hi baptisma ichansah diu ahi tin, ahin jong tauve ati chu. Joi teh jeng kho helou a. Hichea chun twi lah a chun ken jong Pathen koma kataovin, Pakai, hiche nachanu hin, nangma hi ahuhhingpu le alengpa akisan tah jeh in, tua hi Pa le Chapa mina, Lhagao Theng mina baptize kabol ding ahin, anatna jouse jong hi, alhagao buh vop jong hi, tua pat a hi adalhah ding ahitai katin, Pathen minin kataovin baptisma kabol tai ti chu. Twi a kaphumlut, ahung potdoh doh chun, akichom in na. Hallelujah, Pathen in eilha ong tai, Pathen in eilha ong tai, atin, akichom jing e ti chu. Hichea mipi jouse chu, hallelujah kasam uvin, Pathen loupina kasam uvin, kakap lha jing uve ti chu. Hiti chun Pathen in thil kidang tah eina bolpeh uve ti chu. Na, ale, tua pat chun, hichea kon chun Pathen lhagao buh in asuboi tapon, tuni chan gei hin Pathen in aumpi jingin, Pathen natong phatah ahitai ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Kasei nom chu sopite ho, tunia hi na, Bible a jong ipi kisei am. Jesu Christa seijui hon, mipa khat in Jesu Christa seijui ho koma achapa thilha vop chu nodoh dinga ahung pui uva ahile aman aseijui ten anodoh jou lou chu. Hichea chu Jesu Christa koma houhil, ven kachapa hi lhagao buh in asugim mama jingin abang le twi lah a, abang le lei lah a, mei lah a. Hiche chun naseijui te koma sudam in tia kahin pui le la asudam jou pouvin. Lungset tah in atia ahung tao chu na. Hichea chu Jesu Christa in iti donbut a, aseijui ho koma chu. Iti chanpi tahsan lhom o, iti chanpi nalah uva kaum diu ham. Na. An kam muti cha tahsan na nanei u jongle, hiche twikhanglen hichea kon kichon bangin natiu a jongle, mol chu kichon bangin twikhanglen a chu natiu jongle chu ding ahi. Na, ati chu. Ale hichea chu aman thilha chu anodoh ta chu na. Aseijui te chun Pakai iti nabol ham, keihon la kasudam jou pouvin, ati chu. Natahsan nau, an kam muti beh phale naboldoh diu ahi. Ahivangin, hiti ho hi an ngol taona louvin ahithei poi, ti chu. Sopite ho. An ngol taona hi athahat dan dan chu na. Hijeh a chu thilha nodoh kiti jong hi, anol taona louvin Jesu Christa chun ahithei poi ati. Hijeh chun tuni nikho hi, natna satna ahilouleh, lhagao buh in eisuhboi teng uleh, mun chom chom a eipui sangin eiho, anu apa te ho kikhol utin, Bible sim utin, anol toh tho in, taona mang leu hen, lhagao buh in eidalhah jeng diu ahi. Hijeh a chu tuni nikho hi, i insung uva hi lhagao buh ikivopsah uvam, na, ikikhol u ngai chu. I insung u, i tahsa sung uva hi lhagao buh in tha anei nalai am? Tha anei a leh ikikhol u ngai ahi. Ipi ta, Satan hou mi khat apenthah a testimony asei a chu ipi ti sei am ti ahileh, numei khat hi, ama hi Satan hou hi chu, Satan lenggam a dinga chu general tabang hita chu, Satan pantah ahi ti chu. Satan jong hi hepa tia, kapa tia kakou ji ahi ti chu. Na, ahile khatvei hi ama hi mi jong atha ji, aban tengle, abang le lhagao a lengmang a na, crusade kibolna hoa jong hi agasuhboi ji ahi ati chu. Ahile hiche hin, khatvei hi numei khat hi ahung e ati chu. Numei khat hi ahungin, kadongmapa hin nungah dang ahelin, hiche nungah nu hi neithapeh in ati e ati chu na. Ahi che phat in aman jong, hiche chu bailam chai ni 21 joule thi ding ahitai kati e ati chu na. Ahile hiche apotdoh ding kon chun sum jong 10,000, dollar 10,000 eipe ati chu. Ahile hiche chun, achedoh ding konin amanu hi Christian ahi anti ati chu. Hiche phat chun ken jong Christian ahi ti phat chun, Christian ho ahile concession kabol ding, 3,000 kinunglah in tin 7,000 bou kalai ati chu. Na, Christian ho tha ding chu kei kathanopna ahi ati chu. Ahile ni 21 a bol thei thei abol a ati chu, candle ho adet a, alim ho chu tui a dia, ajat jat abol ta chu. Ni 21 jou a hi amanu hi thi naisai lou chu, chinu chu na. Thi talou chu. Ahile hiche phat in ama jong jachat kisan, imacha bolmo jong kinei lou a. Mi thupi tahtah pon kithat a, iti le chinu hi katha thei lou ham katin. Kapa chu kadong tai ti chu, Satan chu na. Ahile Satan koma hoitah a kaboina chu kasei phat in Satan hin themchet in aum tai ti chu. Chujouvin chomkhat in bol ta tan ati e ti chu na. Bol da jeng tan ati e ti chu. Ahile hiche phat in kei jong ibola hitia chu nasei ham? Ven hepa, min hibanga eitahsan a thil dang tampi tah hiche sanga thupi jo jong kibol a. Hiche jeh a kaminset ding kanom poi kati e ti chu. Ahivang phachom ponte eiti e ti chu na. Ipi jeh inem kati le, asunga cheng Pathen in aphal poi ti ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Asunga cheng a Pathen in aphal poi, imacha nalo thei lou ding. Ken jong alona jeh kahepoi ti ati chu. Pathen loupina chang hen lang. Kidan dan chu na. Hiche chu sopite ho, Pathen hingjing neite chu Satan in alona jeh ahet lou ahi. Satan in jong, Pathen in aphal lou le, Satan in natahsa chunga na atoh thei lou ahi. Pathen in phalna apeh lou le, chatloh thei lou ahi. Hijeh a chu, tunia hi, hingjing Pathen nasunga hi nanei hitam? Pathen lhagao toh nakivop jing hinam? Ole Pathen lhagao chenga kingaito a, Satan lhagao in eina umpi kha ahidem? Alim maimai ahi kha dem ti hi tunia houbung mite ho ikikhol diu angai ahi na. Chule, chaina dingin taona a nasatah in panlau te houbung mite ho. Hichepa hin, hichepa mama hin asei na. Khatvei hi Nicky Cruz le a team ho hin mun khat hin crusade abol uve ati chu. Ahile kei jong hi kache tai ti chu, suboi dinga chu na, kaga che ahi ati chu. Asuboi dinga kache ahile hall lentah khat ahin khangdong, ijat ham khat hi khangdong 10 tabang ti taute na. Akikhom, aumkhom uve ati chu. Ken jong athusei u chu gal ning lah kha aning ahin kakitung e ati chu. Ahivang amaho hin amu thei lou ahi na. Kakitung in ti chun kave ati chu. Cholai hi ipi, ikijo da ding ham kati ati chu. Ahile hitia chu kavet jing lai in amaho hi ahung dilsu tauve ati chu na. Ahung dilsu uvin, akhut ahung kituh tu uvin, adilsu uvin taona ahin mang tauve ati chu. Taona ahin man u chu, adilsu uva, kituh tuh a, kilungkhat kenga taona ahin man u chu, katouna a kon chun kakipatdoh thei poi ati chu. Kakipatdoh thei mong mong poi ati chu. Akamchang uva kona thuchang pot ho chun hem bangin eisun e ati chu. Tha mong mong kanei thei poi ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun aman asei chu, taona hi, Pathen mite kilungto tah a, lungkhat pua taona aman teng ule, Satan in akichan akithing ji ati chu. Hiche chun sopite ho, dilsuh a na, ikhubu a Pathen bot hi igel lam khel lang peh uva na ana toh thei ahi chu, isuhmil lou diu ahi. Hiche chun kitutu tin keiho insung in jong kabol jing u, jingkah seh nilhah seh a insung maicham kasem nau ahi. Kadilsuh jiuva, kakitutu jiuva, taona kaman jiu ahi na. Hiche hin nasatah a na toh chu. Hiche chu ilhahsam lou diu ahi. Tao jing ute, Satan ijo thei nau chu ikhup uva bou ijo thei diu ahi. Eima tahsa hatna, ichihna, ithepna, ihaosatna, kisonpeh a Satan hi jo ding chi hilou ahi. Ijona thei pen u chu kineosah a, dilsuh a Pathen ibot teng ule bou na, galjona ichan diu ahi. Ichennau vannoi leiset a apha tapoi, ase behseh jing tai. Ichateu jong hi bit talou ahi. Nu le pa te hon, chate ho neocha cha nei nalai ho hin Pathen thu toh kituh a, dilsuh a, nanupa hon a nadilsuh jing hon a Pathen nabot hon chu nachate musah jing kei uvin. Chuchun alungthim sung uva nasatah a na toh ding. Ikinah o chang u, ikinah teng ule bon jum le ja kihelou a, kipeng lau lau a na. Hiche sang chun dilsuh uvin lang, tao uvin lang, oging in na insung u kithong leu in nachaten ja hen ati. Hiche chun nasatah a hinkho u hin pui ding ahi ati. Hijeh chun tuni hin houbung mite ho, phatechan kigel u hitin, Lhagao Theng chun adihlam chacha, thutah chacha eipui diu ahi. Lhagao Theng nei ho chun ngailutna nei intin, khotona nei intin, thenna hinkho mang intin, na. Hang hang jing jong chun hang hang talou ding ahi. Mi seise se jing jong chun seise talou ding ahi. Hiche chu ajeh chu, hiche Lhagao Theng chu ama a hung gadoh ding ahitan ahi. Hijeh chun tunia hi, i lhagao chan u ipi lhagao ham, eiho kikhol ute. Nu le pa te hon jong, chate a dingin mitlhi longin tao jing utin. Lhasam poute, vai kei jongle laplal neilou Pathen ahi, aphat cha ti jin na, Bible in. Hannah jong chu kum tamtah cha neilou a aum dongin, akhon khonna cha ahin nei a chu ipi ti sei a, Pathen in aphat chan nao ahin vop tai ti chu. Mihem a dingin vaigei jongle Pathen a dinga aphat cha hi thotho ahi. Hijeh a chu avaigei masanga ichateu jong Pathen in lepui intin, i-et neipute ho jong ikisese um a le, khupboh in, ikhupboh in, ikhup in Pathen bel leu hen aphat cha Pathen in hin lepui kit diu ahi ti chu tunia houbung mite ho kihetsah nom u hen lang, Pathen in athu iseinau ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen.